Oo. Regarding ngay-an han kanan kakulop, ano nga aton baga panuyo about han traffic signs, an mga signage, no? Nakahimangraw naton, kakulop han kulop, hi Sir Mesias, an head han traffic volunteers, ano, nga nagpaka-deploy dinhi ha aton kakalsadahan, nga may-ada na ngay-an nira mga kabag-ohan, no, mga bag-o nga mga tarp nga ipanmumutang, ginhuhulat la nira nga maha-release. Oo, may-ada na ngay-an mga traffic sign. So, an aton na proyekto nga aton gina-propose, ano, han aton grupo nga Barangas, in baga makasiring kita ginkanselado na, kay may-ada naman ngay-an. So, siguro, iba liwat ada nga pamaagi nga proyekto hiton Barangas. So, nurunian nga kulop, makakahimangraw ta hi Sir Mesias regarding na la hiton parte, mga area, kon hain an mga designated, kon diin nagpaka-park nga aadto an mga pedicab, an INWAO. So, amo ton aton niyan na panginsayuron, ano? Labi na talaga kon tabo. Ngan, regarding liwat han seminar, niyan gihapon masasabtan ta ito. Yeah, face. Mamili na yung ano, himin. Ay, oo, salit amo ito. Nakabasa ka na gud, ano? Oo. Oh, salit, nagdadako-dako tak buot yana, oh. Samtang baga diri pa kriko. Kay pag riko ka, oh, ikaw maghihinambog ba? Pag riko ko, tak buot la it madako. Salit. Pag riko la kita, Tonyo, manahatag kita hin budo. Para magpapratas, magburbudo kita. Kumana man an mga parang pedicab. Oo. Ay, nako. Salit, gutiay na la ta radyason. Basta magriko ako, gutiay na la ta karadyason. Kay da, nakahambog. Di pa nagririko. Karadyason na la tak buot. Medyo madako la. Ay, good morning, good morning, good morning. Oo, mauran-uran nga. Good morning, ma'am. Mana Alice. Oo, mauran-uran nga Miyerkules. Ah? Oo, good morning, anak. Today is March ano? 20. March 20, 2024. Huwebes nga adlaw, ano? Uy, maupay nga adlaw. Uy, good news, ha, good news. Ngay-an, san-o kita baga umandar, nagpapasalamat kita kay kakulop aton nakaistorya hi Sir Mesias, an head traffic volunteer didi ha merkado. Niyan nga kulop, may-ada namon schedule, maghihimangraw kami kabahin kon hain an mga designated area. Regarding liwat han kanan mga billboard nga baga akon gin-aro nga bulig han amon grupo nga Barangas nga magkaada kami hin proyekto nga magdonar. In aton ano na nahisabutan kakulop kan Sir Mesias nga may-ada na ngay-an mga bag-o nga traffic signs, mga billboards, ano, kun diin ira la ginhuhulat an ira gin-aro nga project o nga mga signboard kay nagkuan na ngay-an hira, nagkuan na ngay-an hira, nagpahimo. So, nauna na hira. So, possible hiton baga ma-cancel an kanan Barangas kuan, ano pa to, no? Baga an proposal, oo. So, thank you, thank you ha iyo, ano, an baga nagpaambit han mga komento. At least, ano, so niyan mahitutukib kita kan Sir Mesias. Okay. Kumusta kamo nga duha? Pressure? Examine, ano? Examine niyo yana? Opo, kanan. Boso? Ngadi ka ha Tanauan National? Opo. Okay, okay, donatory. Okay la, day? Diri man ko niya late na siring niya. Ano to imo ngaran? Ako po? Oo. Katrina. Hi, Katrina, ikaw? Althea po. Althea, oh my God. Oh, hi, hi, friends. Welcome to my vlog. Okay la? Okay. Oy. Shoutout kita taga Ibso ngan taga Tanauan National. Examine nira intalon. Anay ha, kapot, malupad kita. Good luck. Good luck, good luck it iyo exam. Ano ngaran? Ha? What's your name, ate? What's your name, ate? What's your name, ate? Naawod. What's your name? Paya, ha? Na-school ikaw maupay? Very good. Ano ka na nga grade? Grade 1. What's your favorite subject? Ano? Badaw, waray makabaton. Ala, 2 plus 2. 4. Ay, good job. 2 divided by the square root of 10. Zero. Zero. Ngayon ikaw, ma'am? Ngadto ako may isa ka kaya ni han jeep ko. Ah, jeep ko? Di, kasi ngadto la jeep mismo. Oh, didto mismo an jeep. Oh, na. Gusto niyo mo malaksi, ano? Hoy! Good morning, Ayo. Welcome to my vlog. Salamat. Okay lang, maupod kamo vlog? Ha? Sige lang yan. Okay. Go, go, go. Nakasweldo ka na niya? So far, nakaduha na. Yeah, face. Pamilya na yung ano, hinin. Ay, oo, salit mo ito, nakabasa ka na gud, ano? Oo. Oh, salit, nagdadako-dako tak buot yana. Samtang baga diri pa riko. Kay pag riko ka, ikaw maghihinambog ba? Pag riko ko, tak buot la it madako. Bye-bye, ate. Bye-bye, ate. O, hinay, ha? Bye, ha? An balon naman. Balon na. Oo, mabalik ka agad ako. Di ko na malakad. Ano, di mo sister? Ha? Imo sister? Anak. Oh, imo to anak? Oo, oo. Oh, really? Oh, my goodness. Lagas na gad ako. Oh, come on. It's only a number. Oh. Welcome to my vlog, manang. Hoy! Sarangkay kita. Paya, ha? Nagsabot, ha? Oh, yeah. Oh. Ate Carl, tilakat na ni kuan. Oh, tilakat na to niya. Oh, nakilala ka iya? Oo. Adto ko sa trabaho iya bugto. Oo. Asawa. Oh, nani, adto gyud ni kuan, ni Aljun. Aljun Badana. Ay, angkay, ay, adi, pi Jipoy. Damo tak sangkay nagkakagawas yana. Ba, ini. Ikaw man, ay, ngaran? Sally. Mana Sally. Welcome to my vlog. Maupay na lang inusok ka. Sige, kuan ni ako, anak ato Jasmine Kate. Oo. Vargas. Oo. Ginantaw ni Plaza na ito. Aw. Kuan? Mga banda. Oh, ngayon? Ay, naman yana. Agi, nakadto Manila, nag-ilis namin ng trabaho, nag-asawa. Aba, daw, Ginoo ko sa tisi matikin. Ilis makabulig ya amo, kaya papa, diri pa makalakat, na-disgrasya. Oo. Awa man to, tato yana. Amo lagi. Pero edad dito yung manak. Pag 18 pala adto. Nag-asawa dayon. Papakadto ya auntie. Oh, kanta Zambales, na nagpakanta ko. Piran edad? Ang lalaki? Ang babae. Ba, ako nga nagbabae. Oh, babae, eh. Ay, si Señor San Miguel. An ba, lalaki? 30. Agi daw, Ginoo. Kabanda niya? Diri. Taga dinhi iya mga kabanda. Ani mo kataya. Upod mga kuan. Nakilala mo ng lalaki? Akong bugto. Ah, nakilala na? Oo. Ano man kahimtang? May buotan. Trabaho man lugod. Oh, buotan man daw. Ah, mas importante. Buotan. Ngan may-ada. Anay la, kung magpadara hin kwarta kung sobra. Oo, magkahadlok ha Ginoo, importante. Eh, bisan pa iton riko, kun baga, ba daw, Ginoo ko, Señor San Miguel. Kung nadaw, edad-edaran, edad ko bata, dako man niyo agwat. Basta mama, waray man kuno, buotan man kuno akon, pati iya mama. Nasilos nga la iya kuno kabugtoan, kay ako, permanente ko kuan iya mama. Okay la man pud ka vlog? Okay lang. Ah, okay la. Salamat. Nadugang-dugangan. Imperio Street, ato kita didto dati. Ano ngaran? Yoriel. Yoriel. Hain ka nag-eskwela? Asian. Wow. Tauban. Ano, kuan ka na, college ngay-an? Opo, first year. Ah, ano it imo course? Computer? Oo. Nag-STEM ka? O, diri, nag-TVL. Ah. Ano imo kurso? Ha? Ano imo course? IT. Wow. Soon to be. Tinuod iton? It IT, mag-aram? Ha? Oo. O, talaga? Di iton pag-estudyohan. Paano mag-hack? Diri, ano? Okay. Nagpatawag. Mahal na bugas. Oo. An Panhatag kuno, tak baga nagsiring ha akon, may-ada kuno tungan sako. Tungan sako nga bugas, ngan hin kuan. Grocery. Baga kwarta. Baga nasiring 2,000. Pero baga waray pa iton kuan, kay siyempre waray pa man. Baga amo la, baga, oo, ngaran ka man it 100. Speculation pa la. Oo, iba, mga 100, nahimo nga 200. Samtang waray pa, makuri man kita magkuan nga amo ini panhatag. Kay waray man paghatag liwat hin go signal ha mga tricycle driver. May-ada gihap ay ano. Kay waray pa man. Kay ginbasihan niya na an mga lista. An mga nagpakarehistro ha munisipyo. Amo na munisipyo nagkukuan nito. Oo. Sabi ako eh. Ano imo ngaran, mana? Ha? Welcome to my vlog. Okay la? Sangkay Tonyo. Oh, welcome to my vlog, mana. Good morning. Good morning. Nagkita sa kuan. Oo nga. Pago kami iya may simbahan. Ah, Pago? May, nasa bukid. Ah, may bukid. So, hain kita nga kaagi ma-prepare? Bisan diin. Bisan diin, basta tuna. May bukid, pwede kalsada. Oo. Highway. Dili na kita highway ada. Asa rin pa ako. Ano? Marisa. Marisa, magsangkay kita, ano? Oh, sige na. Subscriber. Oh, subscriber. Oo. Hello, good. Napauwat ka na kay Sangkay Tonyo. Taga Tanauan. Taga Tanauan. Support. Support. Salamat. Oo. Di na nakaon hin budo kay ano. Pag-prito. Oo, pagpriprito hit amyaw, nangangalas kay it ira mga sinampay. It ira mga sinampay, maamot man budo. Amo ito. Galit. Magriko la kita, Tonyo. Manahatag kita hin budo. Para magpapratas, magburbudo kita. Pumanaw an mga paragpinigab. Oo. Ay, nako. Salit, gutay na la ta radyason. Basta magriko ako, gutay na la ta karadyason. Kay daan, nakahambog. Di pa nagririko. Karadyason na la ta buot. Medyo madako la. Dako la buot ba daw? Amo it kuan, lesson learned. We must be humble. Kay di na madadara nga karikuhan. Gabay ka magdugang hin sangkay. Oo, gabay kita magdugang hin sangkay. Ayaw la kita pag-iban. Okay, depende gad la it tawo. Makurit may mga kuan. Nagalit. Love, love pa daw. Kay ano pa hin kariko kay di na la ka magriko, basta waray ko la sakit. Ay, oo. Kay hambog pa man la ko, di pa man ako riko. Makarawat la hin pasahe, yawat la. Mano, okay la it nga customer. Kilala ko ini. Ginhambog la niya. Amo dinhi kanda kuan. Uy, kun may-ada niyo paarutan, ha? Naarot ra didi. Kanda Dodin Salon. Ha? May-ada didi barber shop. Nasa rin pa ako, may-ada gud masakay ako. Sa duwa tumagi ra uwi ni Iday. Ha? Duwa, adto sakay, hindi ra man ini uwi, mano. Iday sakay, adto ko ni Roman uwi. Iday. Ako lang tira ito.